Banyakubahwa banyamabanga ntahegayezwa, ubushikiranganji bw'intwaro hagati mu gihugu, iterambere rusange n'umutekano, nyakubahwa umukuru w'igisagara ca Bujumbura atwakiriye, banyakubahwa bamatari b'intara zigize igihugu cacu n'abaserukira buramatari, banyakubahwa abayobozi bakuru namwe bayobozi ubushikiranganji bw'intwaro hagati mu gihugu, iterambere rusange n'umutekano, banyakubahwa murongoye amashirahamwe aharanira inyungu z'abenegihugu yemewe n'amategeko mu Burundi, banyakubahwa abamenyeshamakuru, nyakubahwa mwese abakozi ba leta bari ngaha, banyakubahwa mwese batumire bahire, tugira amahoro, sangwa amahoro, ubumwe, umutekano, ibikorwa, iterambere n'ubutungane kuri bose. Kuno munsi wo hejuru, ubushikiranganji bw'intwaro hagati mu gihugu, iterambere rusange n'umutekano buramutse butunganya ngaha gisagara ca Bujumbura inama ababuramatari hamwe n'abarongoye amashirahamwe aharanira inyungu z'abenegihugu yemewe n'amategeko ngaha mu Burundi. Nagomba rero imbere ya byose munkundire tubanze dukenguruke icubahiro Imana mushobora byose yatuzigamye gushika aya mango, ikatuja imbere n'inyuma gushika muri kino kibanza. Imana y'urukundo nyir'imbabazi, reka twikure ubwatsi kwikomera amashi menshi cyane. Mbere yo kuvuga ku ijambo, nagomba kandi munkundire dukengurukire abarongoye igisagara ca Bujumbura kw'ikaze baduhaye, tugakenguruka dukengurukira na mwebwe nyene mwese mwitavye ubutumire bwacu twabahaye. Banyakubahwa mwese, turetse ko iyi nama isanzwe iri mu rutonde rw'ibyo dutegerezwa kurangura buri mwaka turimwo, twitunganije kandi mu ntumbero yo gushira mu ngiro icifuzo ca nyiricubahiro umukuru w'igihugu cacu General Major Evariste Ndayishimiye, aho mu ijambo ryiwe igihe yashikiye amabanga yo kurongora igihugu cacu c'Uburundi yamesheje ko kuganira n'abo vyega n'abegwa n'ivyerekeye igihugu bose igiye kuba ingendo ya misi yose, kugira ngo Umurundi wese agire ijambo kandi agire ico aterereye imigambi yose ya leta. Ni muri iyo ntumbero dutunganije iyi nama. Nyuma y'amezi 9 habaye iyindi nk'iyi twatunganije ku igerekezo rya 23 Kigarama umwaka uheze mu ntara ya Kayanza, aho twari turamutse turabira hamwe uruhara rw'amashirahamwe aharanira inyungu z'abenegihugu mu iterambere rusange, twongera tunakeburana ku vyerekeye kubahiriza itegeko rigenga amashirahamwe hamwe n'amategeko ngenderwako mu mashirahamwe yayo. Barongeye kandi turamenyesha ko amashirahamwe adategerezwa gukora yibanga, mugabo ko ibikorwa vyayo byose bitegerezwa kwisunga imigambi mikuru mikuru y'igihugu, nayo tukaba twisanga kuri wa mugambi mukuru. w'igihugu werekeye iterambere PND, mu kubimenyesha abajejwe intwaro mu turere mukoreramo. Ntitwibagiye kandi kwibutsa ko mutegerezwa kugwiza abo musangiye ishyirahamwe ngo bitabe ibikorwa by'iterambere bitunganwa aho baherereye, hamwe no gutanga intererano yabo mu kubumbatira amahoro n'umutekano. Nyuma y'iyo nama rero tuje kubabwira, twarabonye ko hariho amashyirahamwe amwe amwe aricyo yahungukiye twisunze ivyegeranyo, amaraporo y'ivyaranguwe mu mwaka uheze bamwe bamwe baduhaye. Nzi bamwe bamwe, kuko hariho amashyirahamwe abayarongoye umengo mu nama nk'izi baba baje kwifatira akayaga gusa. Twagomba mbere rero akaryo ko gukengurukira amashyirahamwe amwe amwe ku bikorwa byinshi kandi byiza arangura bamwe bose mu bisata bakoreramo, mu ntumbero yo gushigikira leta mu migambi ituma abenegihugu bisununura mu kubaho kwabo, haba mu vya politiki, imibano, ubutunzi n'iterambere, mu gihe hari ayandi atari make, ni nayo menshi, yafashe iyindi ntumbero. Banyakubahwa mwese, tubire bahire, mu nama twatunganije y'Ubugarama mu ntara ya Muramvya, igenekerezo rya 24 Ntwarante umwaka w'2021, nyuma y'ishingwa rya leta mvyeyi, leta nkozi, twarabonye ko mu mashyirahamwe amwe amwe harimo intambamyi nyinshi zituma ibyo yiyemeje bitaboneka, kandi mu biharuro dufise mu bushikiranganji byanditswe. Mu vyashikirijwe ico gihe, harapfunditswe ko hoba igicapo c'amashirahamwe aharanira inyungu z'abenegihugu, ASBL, mu ntumbero yo gutorera umuti izo ngorane duhejeje kuvuga. Iryavuzwe rero ryaratashe. Muri iyi nama twabatumiriyemo uno munsi, baraza kubereka ibyavuye mu gikorwa cyo gukora ico gicapo tubuza aho hejuru. Tukizera ko kizogira ico kidufashije gukurikirana neza ibikorwa by'amashyirahamwe murongoye. Kukaba nkako ico gicapo kerekana amashyirahamwe ari ku rubuga koko uko angana, ico ariko ararangura, hamwe n'aho n'ikibanza bariko barabiranguriramo. Kizofasha kandi abajejwe gutunganya no gushigikira imigambi babona inzira zirashe zo kuyishigikira, zo kwishikana mu gihugu cose, kugira ngo ntihabe umwana n'ikinogo. Twifuza rero ko imbere yo gutunganya iyindi nama nk'iyi, amashirahamwe atatu ariko araterera mu migambi mikuru mikuru ya leta iriko irarangurwa ku neza y'abenegihugu, yoba yitunganije mu ntumbero yo kwikingira ingingo ashobora gufatirwa, na cane cane nk'uko basokuru bayamaze ngo utari ukuvune kuva inyuma hakiri kare. Yo gusozera, nagomba kumenyesha abasanzwe bari ku kivi ko hafashwe ingingo nshasha zijanye n'ingene leta mu bisata vyayo bitandukanye yokoresha amahera mu gutunganya imirimo yavyo, biciye mu co bise budget programme. Turifuza rero ko mu gutegekanya ibikorwa vyanyu byo mu mwaka mu kwisunga ikiringo kimwe, kuvuga mu kwindwi gushika ukwezi kwa gatatu k'umwaka ukurikira, kugira ngo abashaka gushigikira imigambi ya leta biciye mu migambi y'amakomine mukoreramwo, kugira twere tujana. Ikindi gishasha. Muri iyo ntumbero ni uko kuva ubu amafaranga yose akoreshwa mu bisata bya leta no mu makomine ategerezwa guca mu nzira imwe, leta imenye ubutunzi buri mu gihugu, ndetse no gusuzuma ko yakoreshejwe neza yoroha, naho abafise ubwigenge gukoresha amafaranga ategerezwa kubungwabungwa. Tubasaba naho nyene ko mufatira akarorero mu gukorera mu muco na kare ngo bigiye inama bigira imana, maze uburyo amashyirahamwe akoresha bushigikiye koko iterambere ry'umunyagihugu kandi hisunzwe intumbero ya leta. Abandi ndazi narageje kandi mwarakoze kabo kunteza, ntibikwiye. Ibikorwa imbere, ibikorwa imbere. Byumvise ama associations yose yemewe guhera mu mwaka wa 2021, hari ikintu twabasabye. Twababwira ati: "Dusigurire neza, utwumvishe igituma ugomba uzane iryo shyirahamwe ryawe, rije kumarira iki abenegihugu." Sibyo? Yavuga ati: "None aya mashyirahamwe 8000 ari ku gataka k'Uburundi amariye iki abenegihugu?" Tugiye kuri terrain ntabo tubona. Ariko ubyumve neza, navuze nti citoyen centre d'intérêt. Ntabwo kujya gufasha abanyagihugu guca biba kandi babatwara bakoresha urwego rukomeye cyane, batwara amakoperative nibo batwaye amahera. Sinzi ko mu ntabwo, kuko birababaje kumva umuntu avuga ati: "Jewe mparanira ineza y'abenegihugu", hanyuma ugashika kununuza wa mwenegihugu uvuga ko ari uharanira ineza yiwe. Gaca twicara twese, turaba perezida, turi ba secrétaire général abakuru. Sawa, ico mugifatika nkama. Turabasaba rero ko batubwira ati: "Problématique, ingorane zihari ni izihe? Mwe muje gutorera inyishu." Siko nababwiye? Kandi rero byandika, baca bandika bagaheza ati: "Izo nyishu mugomba mutange ni izihe?" Bagaca bazandika. Uburyo muzokoresha muzobukura, bagaca bandika. Sinzi ko mutahura. Ni ukuvuga iyo message nahaye abo bose bariko baragira ama associations mashasha, iyo namwe mutegerezwa kuba mufise. Association idafise ico iriko irakora, idafise ico nokwita imbono, vision, mushaka muhagarike.